почему банк может зайти? Тире расходов другого банка. Допустим, если это Сбербанк. Просто вид. Әрине де бұл жерде енді біздер даму орталығында жасап жатырмыз. Дамуды өзіңіз білесіз, көптеген қаржы құралдар бекітіліп, оларды өздерінің көмегін көрсетіп жатыр. Сондықтан тек қана банктен қаржы жаңағы ала бермей, сол дамудың да өзінің көмегіне сіз осы жерден бір өтініш беріп, сол жобаңызды одан әрі жүзеге асыра аласыз.